okwinda muchiuno, ndipo muzidya chotero okwinda muchiuno, nsapato zanu pamapazi anu, ndodo yanu mudzanja lanu, ndipo muzidya mtsanga, ndiye Paseka mwa Yehova. Pakuti ndidzapita pakati pa dziko la Igupto usiku omwewo, ndikukantha ana oyamba onse a mdziko la Igupto, a anthu ndi zoweta, ndipo ndidzachita maweruzo pa milundipo, ndidzachita maweruzo pa milungu yonse ya Igupto. Ine ndanena Yehova. So temu yomwe ndinali kusakira kwambiri pakani yomweyi ni kumanga nthambo muchiuno, koma chichewa chikamba kuti ndipo muzidya chotero okwinda muchiuno. Kutandauza kuti kukwinda muchiuno tetu ni kutenga ntambo ndiponso na manga muchiuno. Lekani nipitemo wana wa Mungu popeza utenga watu wa siku ya lero ninkani ya Paseka iyomwe yapita pambuyo apa. Inkani imavutisa kwambiri. Jepo mwe timaona ena ali kuchora miraza kapena kanjeza kuyamba kupanga misalaba. Koma Mulungu atipasa chisomo siku ya lero kuti tilalikire utenga nkani ya Paseka, kuti nkani ya Paseka tifunika kuichita bwanji. Mukatamba pa social media mpeza wena wasakira na tumambongoro tuja tunyama, upeza bambo akwera pamwamba pambongoro wali kuyanzika vitenga azimai kuti apite bambo baparanisa na zomwe zinali kuchitika pomwe Yesu anali kulowa mu Jerusalemu. Bati nkani ili hapa ni yakuti Paseka ni chani, chomwe chifunika kuchitika pa Paseka ni chani, kapena chomwe chinali kuchitika nthawi ya Paseka ni chani. Paseka sinali nthawi ya chisangalalo bana ba Mulungu. Paseka inali nthawi yolira, popeza kulira kunafika mdziko la Igupto. Ndiye nthawi yomwe Mulungu analonjeza kupita usiku ndi kupha bana boyamba a anthu a mdziko la Igupto. Noti bantu chabe, ngankale ng'ombe, mbuzi, nkuku, aliyense anali oyamba mwana muziko lija. Mulungu anapa abana wotere. That's why kunali maliro, kunali bewo pujika munzake. Chifukwa chakuti ma first borns bonse banafa muziko la Igupto. Mukapeza bena banyamulabiraza tunyeza balizana ntunguru balilelelelelele Igupto. Bana ba Mulungu siku la Paseka silinali siku la chisangala. Nomamvani chisomo chinagwera bana ba Israeli. Bana ba Israeli chisomo chinabagwera nthawi yomweyi, popeza Mulungu adalankhula ndi Mose na Aroni. Aroni ndiye uja munyamata komwe kunachokera mapristi kapena wansembe wonse. Mose ndiye omwe anali kulankhula ndi Mulungu nthawi ndi nthawi. Chisomo chinagwera bana ba Israeli nchakuti Mulungu ataona kuti ndifuna kupha ma first borns muziko la Igupto, anauza Mose kuti uza bana ba Israeli nyumba iliyonse, manyumba yanali 12, wina aliyense azigwirire kankosa komwe muzagwira mukora mwanumo, noti kankale kankosa kamitundu ziwiri
notika nkaleka nkosa kolemala inkale nkosa yopanda kalema kapena yangwiro. Nichicheba inkale nkosa yakutuka ilangana wimverera jealous iwe mwine wa nkosa yomweyo kuipa because ni nkosa yopanda kalema. Inkosa mukatenga muzaisunga kwa masiku 14 and then kumazulo usiku mupe nkosa yomweyo mukaipa nkosa imutenge mwazi. Mukatenga mwazi muyende pa dofremu muzoleke mwazi mumbali ndiponso ndi dofremu ya pamwamba paja. Then nyama yomwe yasala iyi osabwatusa mumanzi mose popeza azimayi wakonda kubwatusa msogoleri zopika vazikonda ngako. Osafaka msaladi ya cooking oil kuti mufurahinge iwoleke bwino ayi. Iyi nkosa niyotenga chabe yokwana yotere mukoze muliro ndiponso muponye pa muliro muoche. Kulibe kupala mapoto, kulibe kujuwa kwanja, kulibe kuchoza mendo, kulibe kuchoza vodiyeka pansi hivi orokapenda kudura mutu kuti tishoke bwino. Akamba kuti sinsi mwazi mwachosa mwazi mwazoleka kumadofuremu tengani nkosa yokwana yotere muifake pa moto then musakire mipando munkale pafupi muyambe kudya nkosa iyi. Bati Mose mukalibe kuyamba kudya nkosa iyi kumbukirani kuti nkosa ni ya Paseka kulizo mwezi funikira pa nkosa apa. Mose pokudya nkosa iyi choyamba alibe nsapato vanali kuvala vaso iyi ingatulibe nsapato yotere uyo mundu safunika kudya nkosayo avale nsapato kumapazi kwake huko akasiriza atenge ntambo amange muchiuno umu. Ingati suna mange ntambo muchiuno sungadye nkosayo. Si hapo peka Mose pafunika ndodo kumanja msogoreli pali ndodo hapo mpasile kwa ndodo hapo ilipo hapo unaiona. Pafunika ndodo pokuja nkosa ya menei ufunika ulina ndodo kumanja. Everyone must have a staff. Nakamba vindu vingati ngatikoka utenga nakamba chani sure. Pafunika ntambo muchiuno, pafunika nsapato kumapazi, pafunika ndodo kumanja. Kwa sala chimozi ni chani cha sala ngati munali kuva pamwe ndali kuverenga utenga kwa sala chake. Mose pokudya mufunika musakira mpiripiri sana kama nikasakira ni sote. Sakira ni mpiripiri ya mbili mufakepo pankosa hapa sona ndipo mwe mukudya mpiripiri ibaba mkamwa kuna likudya kumsogolera. I can imagine
kuti ngati tati tichiterero ama chitatuka njeza tumiraza semba wafuna uta demonstrate vinali kuchitika kumbuyo kulingana na Bible wafuna kusakira nkosa yamene 1 year old not yopitirira pa 1 year not ingono 1 year yonene pa bwino tikoze chivivi cha malasha tikachosa bemwazi tifake kuma doorpost nikuitenga yokwana so chabe kulibe kufundura msogoleli ayipazeka. That's why ngati muna celebrate ko Pasika muyenda naye muri murodi muyimba Pasika mwagwira kona ninjaza ukangara somba so ukamera utenga so wa Pasika uzazimverera chifundo uzimverera chifundo kuti zomwe ndali kuchita intawi ninali wosowa ngako because choona ni chakuti sinifunika kugwira kanjeza nienda murodi niimba. Mose sakira ni pilipili ngale pafupi mpilipili ngakala pafupi tenga ni nkosa muiponye pa muliro ukavereka bwino ikamba kuti pokudya nkosa ya meneyi Mose osapwanya mabonzo otata kanyamba kaoma kali hapa pali chibonzo lekani pukanye kwa chibonzo so that ni die bwino kunani bezotere diani chabe nyama kulibe kudya bonzo ayi kulibe kupukanya bonzo sapato kumapazi tambo muchiuno ndodo kumanja mpilipili patebo ngati kudya vitu vina mpilipili unadya kwa vitu vina mpilipili bad so ukuikupya choka pa muliro mdala era kamba kuti pokudya osadya pang'ono Mose ubauze bana ba Israeli pokudya ni kudya fast mangu mwa changu ona ndi kudya hapa pali chipotero cha mazi moka kudya angirira yone ni katu ukuvikupya ukuvibaba mkamwa gari yachoka pa muliro itente wa ndi moto ukukudya mpilipili lipati mpilipili lipati nizindikira na misozi vena vanali kuchoka na misozi because ukadya mpilipili kachoro bwino ija msogoleri waidyera kumozi na nyama so ndiye bawazambira kuti mpilipili iwa manje uganije mpilipili plus hit ero mfaka mkamwa ero akamba kuti kudya fast msogoleri kunali kuchoka misozi but kulibe kuleka kudya Katu misozi zichoka huku katu tie nayo pilipili hapa pilipili kali kasira kuleta bucket ina ya pilipili mafaka hapo pafupi pamenapa tie nayo kufikira nyama itebwani isire kunalibe kusia nyama akamba kuti mkasia nyama ya Sara itenteni pa moto because sifunika kuchezera tandauza kuti ni kusiriza nyama ipo kudya nyama yomwe muzokoreli ndiye Pasika niyo baba niyakababa kwambiri Pasika ivutisa wailibe mtendere because pa Pasika hapa pali imfa hapa ma first bonds wafunika kufa Pasika ni chani nikuna upunzisa chani siku ya lelo pankani ya Pasika na kamba kuti don't worry utenga wanga siwa utalima ningi nani kufuna chamba kuti nikambego pankani ya Pasika because social media was highly flooded ukaona nkani ya Pasika so una wandu wasangalala Pasika wanzanu wakudya nyama ilibe mchere nyama na mpilipili
ikupya na masaku yake yali pa mubiri. Mutu wagwiririra uku, mendo zili uku, ikupya pa muliro. Matumbo sachosamo Mose. Yasiye ni matumbo yali mkati soja. Chako iwe ni kudia nyama wazira. Ingato kwanza kudia matumbo jera kumozi. Kulibe kuchosa matumbo, kulibe kufundura, kulibe kudura mutu. Mwazo mmoja wachoka. Jechi promoso chana. Kodi mwaibara, New Testament church ikambakuti. The New Testament church was hidden in his blood. Church ya Tsopano inaliyo bisara mukati mwa mwazi wake. Kansi palinkani yomwe iliko hapa msokoreli. Kufa kwa ma firstborn. Mulungu afuna kupulumusa bana ba Israeli. Simu munyumba ya bana ba Israeli simufunika kunkala maliro. So mutenge mwazi wankosa yomwe muzatenga. Muzoreke kuma doorposti. Then nikazapita ine usiku. Nizaona kuti apa pali maliro. Firstborn wafa kudala. Ndiye mwazi omwe uliko uyo. Why kuzoleka mwazi pa doorpost? Wonse omwezi wanazoleke mwazi pa doorpost. Ma firstborn banafa. Kutimu ya bana ba Israeli kuli banafa. China bapulumusa unali mwazi omwe wanazoleka pa doorpost. Nkani ni yakuti nifuna opunzisa chani siku ya lero. Isaiah 28 verse yake ya 8 na 9 uzapeza kupyolela muri Isaiah. Mulungu afunsa ni uti pakati paibwe omwe ndizapunzisa kuziba. Ni uti omwe akurako omwe ningapunzisa doctrine ya Mulungu. Apitiriza bekukamba kuti pakati painu waliko omwe wanachosedwa pabere ya mai wao wanaleka kuyamwa. Abo wanaleka kuyamwa ndiye omwe waendera kunkala momwe mwankalira so nopunzira utenga wotere. Chaumbulika uziva ni chakuti waliko bantu bakuru ndevu zinamera hapa bali na daza hapa pamwamba hapa white hair kumutu but kulingana na Mulungu bantu wotere bakali kuyamwa bakali pabere ya mai bao. Bantu wotere sibafunika pa utenga wotere. Because sibazamba chili chonse. Sibaza gwira kena kali konse. Walekeni bagwire miraza na kanjeza kumanja. Because wakali kusoberesa kapena kusobera madimbi. Wakali bana bangono. That's why upeza muntu na ndevu za white so. Anagwira kanjeza. Akamba kuti nilipa paseka. Msogole. Paseka na kanjeza kumanja. Ai sibipitirani. Paseka ni kudia mkosa yosa tumbura matumbo. Paseka ni kudia mkosa yosa fundura pa mubiri. Paseka ni kudia mkosa yosa duridwa mutu. Paseka ni kudia mkosa na pilipili yowo chankosa pa muliro. Osa bwatusa mumazi. Osa frayinga yoshoka pa muliro. Na matumbo yali mukati. Imweka mu machosa matumbo. Hati mu matumbo mu mulidoti mu matuvya ya nkosa. So tifunga tingambe tuchose mu matumbo. So that tidie bwino nkosa. Yai! Iyo yebe nkosa msogoreri. Kunalibe kuchosa matumbo. Ni kugera kumozi. Vonse bili mukati na mutu wagwiririra ukuso. Ili pa muliro. Nkosa yomwe ufunika kutya sapato zili kumendo.
Chichani chomwe chichitika msogoleri. Nkosa yomwe ufunika kudya beo tili mchiuno. Nkosa yomwe ufunika kudya ndodo ili kumanja. Chomaliza pilipili lipatemo. Iya akali kuyamwa. Utenga hotere ni mabuma ya kutisanga kwanise kuchitanda standi. Vyaza kuuza pachimalizo nivya kuti utenga wako unisokoneza. Umaleta chibemu sokonezo maindi mwanga. Utenga wabwanji wasu. Baja Isaiah 28 akamba kuti ni uti asakira pakati pachiguru so. Ni uti omwe ningapunzise kuziva utenga hotere. Abwera akambati boka abo banatosedwa pabeli bomwesi bayamwa ndiye bazapunzisiwa utenga hotere. Luka 24 akamba kuti iwe ukafuna kulalikira utenga hotere mu buku yomwe Mose analemba usayivalire usachoke munjira ndiye zija zomwe ninakamba ndikali ndi inu kuti Mose zomwe anali kulemba zaine. So tikalangana nkani ya Paseka tifunika kulalikira chani. Mose unalemba chani pankani ya Paseka. Mose akamba kuti kafunse ku New Testament chechi asa kuuza Luka kuti zomwe nali kulemba ndizi. Uyendo ufunsa Isaiah Mulungu anamuonesa kuti lembako kuti kuno pang'ono unyemeko na uko pang'ono. Kutentauza kuti kuno ku Old Testament Mose alemba nkani ya Paseka. Nanga ku New Testament mkuti bwanji Luka akamba kuti munyamata wakaenda akalibi aenda anakamba kuti zonse. This is Luke 24 verse 44-45. John chapter 5 verse 39. Mwajumba maenda pa 44 foot. Muzaipeza nkani yomwe kukamba pano. Akamba kuti zonse zinalembedwa kuli Mose, kwa Neneri, Masalimo, Mose banali kulemba zaine. Mose walemba nkani ya Paseka. Mose akamba kuti inkosa yomwe uona fuza John anakamba kuti taonani nkosa iyo yadza yomwe ichosa uchimo paziko la pansi. Kodi ndiye nkosa hii. Mose akamba kuti ukafuza John asakuuza kuno bwino. Taonani nkosa yafika. Ndiye nkosa ija yomwe Mose analemba. Ndiye nkosa ija yomwe Mose analemba pa Paseka kuti aliyense atenge imozi ili na chaka chimozi mudye msachose matumbo. Mukachosa matumbo mchosa muntu matumbo yake panja kulimbe ololedwa kutazotere inkosa ijewa na matumbo mkati. Yes, John akamba kuti ndiye nkosa ija yopanda chilema yopanda kalema iya ngwiro iyo yomwe iyenera indetu kupaidwa kamba ka uchimo wako iwe. Ni amene nkosa msogoleri. So John ngataona Yesu abwera John akamba kuti taona ni nkosa. Bati chiguru cha antu wakamba kuti taona ni muntu. Jebe uona kuti kukura pamawa Mulungu kusiyana. Vena vaona muntu. Vena vaona nkosa. Taona ni nkosa yomwe chosa uchimo paziko la pansi ya Afrika. Kunali ilikuti nkosa. Ilikuti. Nkosa simuiona ya Afrika hii. John zomwe tiona mati John aziona. Imwe muona muntu. John aona nkosa. Ndiye nkosa ija inalengeza Isaki kuchosedwa paguwa la muliro. Natauza Abrahamu usape mwana wako. Tarangana. Muchimutengo umo muli nkosa iyo yagwirirwa kumasengo yake. Inkosa siyo vutikana nayo kupisha kutosagira imbwa sa
nayo yayi yagwiridwa kusengo mu mutengo umo. Iwe pita enda katore chabe nkosa ugwere ufake pagora moto ako upe. Kosa imazireta yeka msokoli. Nikaribena chita kusiriza utenga. Siniberenga mavesi ya biningo kupasa ni mavesi mzaenda mukaberenge. Bantu ambili ni waulesi kuberenga mavesi. Muka kuganiza kwano muona monga nkosa ya Paseka. Ni ndani. Kwa kamuona akakamene mwadi hapo kudara. Muona monga Paseka hii nkosa inapendwa. Ni ndani huyu mungu. Sokore. Exactly. Aba bantu kaona badali kutenga kosa mkora na kupa watenga mwazi wazoreka kuma propost huko. Ni muntu omwe badali kupa. Uyu muntu ndiye uja omwe Jona na utaona ni kosa yoitenga uchimo pasi kona pasi yafika. Kuma beve siwana zibe kuti kosa omwe badali kugwira na kupa na kuocha pa muliro na kudya ni muntu banali kuona nyama. Nima mbera bwino kufusama questions. Nanga chinalengesa kuti akambe kuti musadure muntu. Musachose matumbo. Pokudya musapwanye bonzo. Ni chani chinalengesa kuti musa uzoma instruction yotere na Mungu. Tilipano wose. Problem kuchinza ayisi yapezeka pa Google. Palibe. Zifunika zidonsa chabe kulingana na mawa Mulungu msokole. Osapwanya bonzo pakudya. Kazi diani chabe munofu. Ukafika pavisi. Osadya vivisi. Bwaza pa muliro. Kwampya kusaidu kuchosako. Idya. Ukafika pachoka mwazi reka. Bweza pa muliro. Ukukusaidi kwa nyekerera tenga iwe. Idya pakudya idya na pilipili. Nifunze kwa makweshensi yaliko simple. Nanga kudya na pilipili. Kachoro ya meneja baba. Kafaro. Nenya makumozi kachu. Hakamba kutoasa dia pangono munga mkudya ice cream. Ni kachu. Pilipili wakiora kama wanyema ukunyama. Kachu baribozi. Sokole. Ukamvera utenga wakuti idya fast. Ufake po pilipili pa nyama. Yoshoka. Muona pochani hapa. Ukara mwesa ako nayo. Udya ni kuverenga. Manachitra ku understand kuverenga Bible omachangu. Then upeza kuti muntu anapedwa paja kapena nkosa amene pedwa paja ni Jesus Christ. So tifani kuphunzira chili chonse ne tiphunziramo muri topic tiphunzira pali eve Yesu Kristo. Vilivonse vamwe tiphunzira pa topic tiphunzira va Yesu Kristo. Mtogona. Nanga kufara sabato. Pakudya vana va Israeli vavale sabato kumapazi kwao. Tikuti pobwanji vena. Wai vapuni kovara sabato pokudya. Ndiye pele anakambira Isaya kuti voka avo vanalesedwa kuyamwa mao yawo. Nanga kuzaleka mwazi kudoposti kitachauza chani. Naye omwe mkonga utenga omwe nilalikira pano so pa social media
kazi yake ni mafunzo haya. Mwalemba mwataifa ansa kuma comment section mwataifa ansa kuti kuzoleka mwazi ku doorpost chitantauza teti kuzoleka mwazi ku doorpost tantauza chani. Mwesa kwa kachibiri pali ali onse walandira Yesu Kristo kusonyeza kuti muja mnyumba alimo mwana wa Mulungu popeza kuti iye ndiye anatifera pa mtanda. Oyo msogolera zangara mubusa banyamanje mubusa bayambira pa nyumba simwamene msogolera uralikira kubanja mambo uralikira na wakunja parastu mpingo wakura ndio mbusa ndimu imangalira sabato apa ndiza kuruza so that tisirize mwa msanga utenga ni wa utari wa kuti tinga ujube mapatsi ya mbili stinga usirize tinga sirize chaka tingo ralikira pakani ya Paseka. Simunga fundure gosa iyo Mose popeza ngosa iyo niyo panda chilema kutandauza kuti iyo ngosa Mose ni muntu ni Yesu. Osa ngamba kuti muchose matumbo. Iyo ngosa ni Yesu Kristu. Osa pwanya bonzo pakudya. Because mkapwanya bonzo ndiye paja msokoleri. Pomwe wana ikidwa pa mtanda. Bada ikidwa pa mtanda. Vanachegwa kufa ona kama kuti tengani chali mwende mukate bwanji. Mwende mukachore mendo. So that vafe mwa msanga. Ndiye magadi masoja wanatenga mahama. Kutenga na matemo. Kunalima piki. Ndiye ndo chora mendo. Vachegwa kufa wantu wameleta faka pa mtanda. Bati vaivala. Kuti maremba. Yakamba kuti Mose pokudya. Osa tiora bonzo. Kuti masote wanakwanisa kutiora mabonzo ya Yesu. Ai, vatamangana mahama kufuna utiora kuborora ngana so. Wapeza mnyama tafa kudara. Pendwali, maeti za mtiorera chanu. Afa kudara. Wamsiye chanu. Kulipawa. Yo mwai chokera huku. Yo kamba kuti. Pokudya osa tiora bonzo. Ukaona sembe wanatiora mabonzo ya Yesu yatayo. Aya malemba. Sembe tinareka kubereka. Nichoona kulima. Siwanga tiore bonzo. Because chifuniro cha Mulungu ndiye chinali kubaenza maja wantu so. Mtsogoleni. Pomwe mukumva mawe mwe ndinalikira pano. Mukudya nkosa. Nkosa mukudya. Mo baba ukaona kamba kuti diani na pilipili pafupi. Ni chipunziso msogole cha kuti muona kuvutika kwa Yesu Kristu. Mukati mwa ino. Ni ndani aliyensa nane kila mao ya choona. Anafa imfa. Yomveseseka. Funza Paulo. Funza Steveni. Funza Peter. Funza Johnny. Funza zakuza nata. Uyurendo wewe unatenga. Kufa kwanu siko dwara sokole. Ufunika kupedwa. Kansi kupedwa komwe kuja. Ndiye komwe muzi wakuti diani nyama hii. Mufakapo mpilipili. Kansi kutia nyama na mpilipili msogoleni kukonzekera kuti utenga omona nyamura. Chili chose chikufika. Kufa kwako siko dwara malaria. That's why muona wene John wanali kupole wa menso. Menso hausa kufa mnyama taka mteni pa island pacha. Waende mtaya pa island. John ale mabuku ya Revelation. Ali menso. Bada kamba kuti naona John uona bwanji menso wanachosa nyama atakuzidi yao. Akamba kuja wanachosa menso aya ya kutu. Kwa mamanzo ya pauzimu
sivana chose. That's why namuona muntu alikale pa mpando wa chifumu. Ndiponso niona 24 elders wanpembeza. Naona also 4 creatures around his throne. John uona bwanji. Zomaona John kulipewa mwako nisamuona. Diani ngosa iyo. Yo wocha. Ufunika mulio ushoka uku. Vibaba. Mfake pona mpiripiri. Bitter herbs. Diani mwangu. Tenda nuba visa msoko. Osaibalira nsapato kumapazi. Popeza nsapato iyi. Ichikumba ichi. Chinachoka pankosa yomwe mukudya msogoleri. Mukafundura nkosa. Mutenga skini ya nkosa. Mwapanga beroti. Mukagwira nkosa mukora. Mufundura skini ya nkosa. Mwapanga nsapato. Then akamba kuti pokudya muvale nsapato kumapazi. Ndiapaja ukabereka Romans akamba kuti how beautiful are the feet of those people that proclaim the gospel, the good news. Mapazi yami yali covered. Mapazi yami yali protected. Yali protected na ndani. Yali protected na Yesu. Popeza Yesu ndiye umwe muvala kumapazi. Kuti mwepo mwe muri kuyenda musazipundure ayi. Kuma mukamenya umwara omwamvera kubaba umwara muwe mwamenya nuyo umwe mwavala kumapazi uko. That's why muzi wakuti pokudya muvale nsapato. Ni Yesu yeka. Osaivala kumanga ntambo muchiuno. Mangani beroti mchiuno mu. Kuti mudyabu inonkosa. Kasi ndikani ya chikurupilio. Ati. Kama. Uzaenda bwanji wewe ulibe ntambo mchiuno. Sogole mkakwanze kuenda ntambo mchiuno mulibe. Aliyense omwenda na trauzi ilibe ntambo mchiuno. Ngatulibe ntambo mchiuno. Ungala ovutisika kwa mbili. Vambiri wosa zakona chamba kuisuo kwana. That's why ni wosa kwana yekayo ama endari bentambo mchani muchiuno. Ni chipunziso chomwe chikala chipunzisiwa kuwantu koma sati vesesesa chipunziso chomwechi. Manga ntambo muchiuno. Kuti udye bwino nkosa. Romba wibala kuti beroti ameneyi ichokera pa chikumba cha nkosa ni Yesu wamene. Omwati pasa chikurupiriro ni ndani. Ni Yesu umwe. Osaibala kugwira ndodo kumanja pomwe mukudya staff ifunika kumanja. David anakamba kuti this stuff comforts me. David staff ikuchita comfort akamba kuti oh all right. John akamba kuti awe mnyamata ukamvera akamba so fuzani mwine wake. Mwine wake akamba kuti allow me to go. I will send you the comforter. He will comfort you. He will teach you everything that you need to know. Who is this comforter? Then Yesu akamba kuti awe azabwera mumuziba. Popeza munamuona mwagwira penango mundatiya naye. Kutataza tini Yesu apunika uende kutabwera ina another dimension. Abwera uli muzimu oyera. Akabwera uli muzimu oyera iwe uli ku Canada ukamuitana Africa. Ine nili ku United States of America nikamuitana Africa. Uyo ali ku Zambia akamuitana Africa. Uyo ali ku Malaysia akamuitana Africa. Bati ngatali mutupi. Dio paja madhalira. Sembe unaliko. Sembe Lazaro sana afe. Azapezeka bwanji ku Galili. Ali ku Samaria. Bati ngati aenda. Ero abwera. In this dimension of the Holy Spirit.
oronya ya mazi alipo, uyenze gari moto alipo, uli mundeke alipo, apezeka paliponse. Ndiye staff yomwe akamba kuti pokudya aliyense agwire staff kumanja kwake. Popeza staff ndiye chizindikiro cha Mzimu Woyera. Sungaje tupira Yesu ingati ulibe Mzimu Woyera wakati. Sogoleni wasia zomwe munali kuchita kufika kupita kuno kuzadya tupira Yesu. Kasi pomwe mukudya tupira Yesu ni malemba yomwe tibereka. Tiberenga malemba mukudya tupira likilaso, mukudya tupi mwachangu, Victor Hebs ili pakati ndodo mwagwira huko. Because Mzimu Woyera muli nawo ndiye ukumasulirani zoterezi. Paseka, mkosa ya Paseka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mkosa ya Paseka. So ukakula pa kuziba Mulungu, uzaleka kutaya time kugwira makanjeza, kugwira machani, uzankara pazi na kurangana zomwe badali kuchita bazako, then wazaona wazoleka mwazi. John chapter 10 akamba kuti I am the door. Anyone who comes into the Korah without passing through the door is a thief. Ndine chiseko. Tengani mwazi. Zorekani kuma doorpost. Oza zoreka pa door. Zoreka ku gate ku doorpost duku. Ndine gate. Kutata zati mkazoreka tabe mumbaru. Eva garangara sozo tipano nafa kudara. Because ndiye festival ka. Waibara msokole. Ndiye festival. Yachirengetwe cha Mulungu chonse chiri pasikora pansi. Ni Yesu. Festival. So kazoreka mwazi wake hapa. Mwazi wa nkosa hapa. Afa kudara. Akafika pa nyumba pako so. Nafa kudara. Afika. Nafa kudara. Apa palibe akesura. Boka abo bana wa Mulungu ndiye omwe azaona chipulumutso. Akafika so pa mtima pako afunika kuona mwazi wa ngosa. Pena kama kuti safu nikakupendwa ni mwana wanga. Akafika hapa aona mwazi akamba kuti safu nikakufa ni mwana wanga. Akafika hapa afunika kuona mwazi akamba kuti safu nikakupendwa ni mwana wanga. Akapeza palibe mwazi uyenda kuheo, uyenda kuchuno njiko. So boka abo bali na mwazi wa Yesu Kristo omwe bapeza chipulumutso. Mwamene bana ba Israeli banapezera chipulumutso muziko la Igupto. Why? Because hanali mwazi amadopost yao. Mwazi unali kubakambira iwo kuti aba ni bana banga. Because mwazi uyu waturuka mutupi mwanga. Tiponso na fera bana banga bapeze chipulumutso. That's why maliro yanachitika ku abantu ba mu Egypt bekabeka. Not bana ba Israeli. So bana ba Israeli bashita represent imwe mumwe mukumva utenga omwe niralikira siku ya lero. Mukamba utenga hotere, utenga wa mwazi wa Yesu Kristo, chipulumutso cha kufikani. Simulingana ndi ena ali kunja uku. Popeza bena bakali kufuna kugwira kanjeza kumanja. Bena bakali kufuna kusoberesa madimbi. Bena bakali kufuna kusoberesa muraza. But inu mwaona mwazi, mukaona mwazi muona kuvutika kwa Yesu Kristo. Ashokedwa pamoto, bantu bamirasa na mikondo, bantu bachita bwanji zovutisa. Muona kuvutika kwa Yesu kamba kayo. Mwazi wa Yesu ndiponso wasebeza kwa inu kuletera chipulumutso chotere. Bana wa Mulungu, Yesu ni nkosa ya Paseka. Amen. So nikati nifunze questions tingayange roho ande ndikira ya questions yangu. Aulize tibali na Sabato ni chani. Ndimamvera mbuyi. Ndimamvera because ndikati mwana ati vanhu vamvera.
akuti chomwe tivalira nsapato pokudya nkhosa ni chani? Yes. Bero titimangira chani muchiuno? Nanga ndodo ni ya chani kumanja? Tikayanka chabe hapa questions, then we go it a day. Tadya nkhosa ya Paseka. Ati nsapato tivalira chani? Imwe umwe mkonga utengapo nsapato tivalira chani kumapazi? Nanga ingati wamba utenga wakuti pokudya nkhosa nikuvala nsapato kumapazi. Ukambapo bwanji kuli aba bamene bamasonkana upeza nsapato bazivula panja bazunjika zambiri. Ero beve bapempera mu nyumba opera chero akatakashaka teketekete ri kanda masaka nsapato ziri panja. Koti mwaverenga Bible. Why muvula nsapato? Nsapato ni protection ya Mulungu. Mapazi yanu yana light ya Mulungu pasi. That's why David akamba kuti tikafuna odyaka light ya Mulungu isanika yunika pomwe nifuna kudyaka sindingadyake vinkanira iyayi sindingadyake njoka yaipopeza kuunika kwa Yesu kulipasi. Protection ya Mulungu sapato zipangiwa na skini yomwe muchosa kunkosa. Nkosa ni Yesu wamene uyo. That's why mapazi yanu yali protected. Kamba kakuti mulalikira utenga wa chipulumuso. We call it the good news gospel. How beautiful are your feet of you guys who preach the good news. Manga ntambo mchiuno kuti udye bwino nkhosa ya Paseka. Ugwire na ndodo. Usayivale mpiripiri, osagwatusa mu madzi, mushoke pa muliro, osachosa matumbo ndikudyera kumuzi konse, osadula mutu usiyeni wotere. Ni Yesu uyu omwe tiona pabana ba Mulungu. That's why chimaliziro changa chikamba kuti Yesu ni nkhosa ya Paseka. Shalom.